السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد. كنعتذر بالنسبة للنيفو سي ام 2 تنتعطل عليه بزاف. المهم غنحاول ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير معاهم لي لوسون كاملين اللي غيحتاجوا يعني هاد لا سيمين في الامتحانات ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا غنبدا لكم بهاد لا لوسون هادي نو با كونفوندر سي سي و مي ايمي ديال لورتوغراف. داكوغ الوغ كيف ما كتشوفوا معايا هنا لا لوسون اي ديفيزي سور دو ايتاب. يعني لا بروميير ايتاب نو با كونفوندر سي و سي، دوزيام ايتاب نو با كونفوندر مي و مي. الا شفتوا في لي فيديو يعني السابقين غتلقاو باني راه حطيت اون لوسون بيان ديطاي على سي و سي، يعني وقتاش نديرو سي وقتاش نديرو سي، ولكن هذا ما كيمنعش اننا نوليو ليها ونديرو يعني ونشوفوها في هاد لا فيديو باش من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم ندوزو نديرو لا كوريكسيون ديال لا باج سويفونت ديال لي زيكزارسيس اللي كاينين في لا باج 181. الوغ نتمنى كاملين تاخذوا معايا لا باج 180 يعني 180 وتبعوا معايا هاد الدرس. راني سوي سيغ اي سيغتان ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تخرجوا نتوما فاهمين وقتاش غنحطوا سي وقتاش غنحطوا سي وقتاش غنحطوا مي وقتاش غنحطوا مي. داكوغ الوغ اون كومونس باغ لا ليكتور ديال لو تكست. Jahina et ses frères sont assis dans l'herbe. Jahina observe les fourmis autour de ses mains. Ces insectes sont fascinants, pense-t-elle. Mrzaq, lui, s'intéresse à d'autres insectes. Ces sauterelles sont de vraies musiciennes, dit-il. Regardez les couleurs de ces grands bourdons, s'exclame à son tour James. D'accord? Alors هنا عندنا دي جروب نومينال دي جروب نومينو سمحوا لي كاينين اللي معاهم سي او سي. الوغ سي و سي و مي كنسميهم كوا سو سون دي زومونيم. دي زومونيم سي كوا يعني سو سون دي مو كي سو برونونس دو لا ميم فاصون تيتقراو بنفس الطريقه ولكن كيون اون اكريتور كي ديفيرونت وكذلك عندهم ديفيرونس حتى المعنى ديالهم مختلف. داكوغ اذا عندهم نفس النطق وعندهم كتابه مختلفه وعندهم معنى مختلف. هادو كنسميوهم دي زوموفون ولا دي زومونيم غراماتيكو. هادو كيتسموا غراماتيكو لان كنستعملوهم في لا غرامير. داكوغ اذا عندنا سي هادي هي سي ان ديتيرمينون بوزيتيف يعني هو لو بلوريال ديال ما ديال سا اي سون. داكوغ وممكن نغومبلاسيوه باغ مي او بيان تي. داكوغ شي حاجه كو جو بوسيد كنسميوها بوزيتيف يعني شي حاجه كو جو بوسيد اللي كنملكها. وهادو سي هذا سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف كي سير ا مونطري تنبين بها شي حاجه. alors c'est le pluriel de ce ou cette avec une seule t. d'accord اذا حنا شنو غنديرو groupe de mots avec un déterminant positif groupe de mots avec un déterminant démonstratif. اللي فيهم démonstratif غنكتبوهم هنا اللي فيهم positif غنكتبوهم هنا. انا اللي عليا غنكتب لكم déterminant positif. alors dp par exemple هذا déterminant positif dp. ces mains c'est aussi déterminant possessif dp. Ces insectes c'est déterminant quoi démonstratif. alors d d'accord déterminant démonstratif. Ces sauterelles aussi c'est un déterminant démonstratif. C'est gros déterminant démonstratif. d'accord alors écrit au singulier les groupes de mots contenant un déterminant possessif. les déterminants possessifs نكتبوهم au singulier. alors عندنا ses frères le singulier ديالها c'est quoi ses frères. Le singulier c'est son frère. On a S le frère. D'accord. On a aussi ses mains. Le singulier ses mains. Le singulier c'est sa main. وهادشي اللي قلت لكم que أن يعني c'est le pluriel de son. Il est le nom masculin. Voilà. Et c'est le pluriel, c'est le pluriel de son, il est le nom masculin, et c'est le pluriel de ça, c'est on a le nom féminin. كيف ما عندنا هنايا في هاد les deux exemples. d'accord écrit au singulier les groupes de mots contenant un déterminant possessif. هاد لي مون اللي فيهم déterminant possessif هنا غنحاولوا اننا نكتبوهم كذلك في لو singulier. d'accord اذا ces insectes. alors ici cet insecte c'est un nom masculin ولكن voilà نكتب لكم هنا كنتمنى يكون باين. d'accord alors ces insectes alors هنا insecte قلنا c'est un nom masculin باش عرفتها راه son fascinant ما زدناش او دو فيمينا. d'accord alors ces insectes le singulier ديالو نورمالمون ديال سي هي ce. d'accord ce insecte ولكن ما يمكنناش نقولوها على داكشي باش كنزيدو الطي غير طي وحده. alors cet insecte
D'accord. Alors insecte c'est un nom masculin ولكن commence par une voyelle. على داكشي باش كنديروا له هاد التاء هادي ما هي normalement ce. D'accord. Alors ces sauterelles sont de vraies magiciennes. Alors sauterelle c'est un nom féminin. Alors c'est sauterelle singulier ديالها غتكون cette. Voilà, c'est avec deux T. Cette sauterelle. D'accord? Voilà. Ou ces gros bourdons. Alors, ce gros. Ce gros et bourdon. D'accord? إذن شنو الخلاصة من هاد l'étape هادي؟ Que c'est avec S, c'est le pluriel de ça et son. C'est un déterminant possessif. Son et son. Ou c'est avec C, c'est le pluriel de cette avec une seule T, cette avec deux T et ce avec ce comme ça. D'accord. Alors وفي الجمله كيفاش غنعرفوهم يعني انطلاقا من المعنى ديال الجمله. الا غنهضر على شي حاجه اللي عندي انا ولا عنده هو ولا اللي ممكن نحيد داك سي ونعوضها بمي ولا تي غندير سي افيك اس. الا كنا نهضر على شي حاجه اللي قدامي تنوريها لكم ولا يعني شي حاجه اللي بحال كنقولوا هاد سي فلور سون مانيفيك يعني هاد لي فلور اللي حدايا غنستعمل سي افيك سي. D'accord. Alors on passe à la deuxième étape. La deuxième étape on a مي ومي. هنا مي ومي باينين ما فيهمش مشكل بزاف. Alors مي c'est un déterminant possessif. وقلنا اللي ممكن نغمبلاصيوها بالتي ولا بسي. ومي هذه هي ولكن بالعربيه. D'accord. Alors aujourd'hui il fait bon mais froid. يعني هنا هذا النهار زوين ولكن بارد. D'accord. J'ai pensé à mettre un manteau mais j'ai oublié le bonnet. فكرت ندير لو مونطون ولكن نسيت لو بوني ما درتش لو بوني في راسي. D'accord. Ce n'est pas le froid mais le vent qui me glace le visage. ماشي البرد ولكن الريح qui me glace le visage اللي كيغلاصي لي لو فيزاج ديالي الوجه ديالي. Heureusement j'ai une écharpe. Je peux la mettre pour protéger mes oreilles. لحسن الحظ j'ai une écharpe اللي ممكن نديرها pour protéger mes oreilles يعني الاذنين ديالي انا. D'accord. J'ai aussi froid aux mains car mes gants sont restés à la maison. Aussi j'ai froid aux mains لان mes gants les gants ديالي خليتهم à la maison. D'accord. Alors, les phrases dans lesquelles le mot en bleu est une conjonction de coordination. Conjonction de coordination هي اللي بحال تتغلي لنا دو فراز ولكن هنا كتعطينا لوبوزيسيون يعني الضد ديالها ولا العكس ديالها. Alors اللي فيهم هاد مي c'est une conjonction de coordination بحال اي. تا اي c'est une conjonction de coordination. كاينين وحدين اخرين اللي كيتجمعوا مي او وي دونك اور ني كار. هادو كلهم ce sont des conjonctions de coordination. مي او اي دونك اور ني كار كتجمع هكا عقلوا عليها. مي او وي دونك اور ني كار. مي او وي دونك اور ني كار هادو كاملين في الفرنسيه كنسميوهم دي conjonctions de coordination. حنا اليوم غنقراو مي وحده منهم. سي بون. لا بغيتو المهم حتى الاخر ونكتبهم لكم باش تعقلوا عليهم. Alors, à quelle classe grammaticale appartiennent les mots en bleu des deux autres phrases? يعني هاد les autres phrases اللي فيهم mais اللي هي déterminant possessif. À quelle classe grammaticale appartiennent les mots en bleu? هادو هما. Alors, ce sont des déterminants possessif. Déterminant possessif. La classe grammaticale يعني كنسولوا واش نون واش verbe واش déterminant واش proposition واش. C'est bon. Alors ce sont des déterminants possessifs ou il y a le pluriel les derniers. Voilà comment s'écrit-il. Relie le truc remplaçant je par il. Alors هنا خلينا هذه تنجاوب لكم عليها في الاخر. الا بغيت ندير هنايا ميغو alors هنا غندير مونغو singulier ديالها سي مون. هنايا مي زوراي مون اوراي. داكوغ. alors singulier ديال مي ممكن يكون مو ولا ما. C'est bon. هنا relie le texte en remplaçant j'ai par tu puis il. Alors هنا aujourd'hui هنا il fait ما غتبدلش bien sûr. Il fait bon mais froid. Tu y as pensé à mettre un manteau mais tu as oublié le bonnet. Ce n'est pas le froid mais le vent qui te glace le visage. Heureusement, tu as une écharpe. Tu peux la mettre une écharpe, désolé. Tu peux la mettre pour protéger tes oreilles. هنا نوصلوا غنديروا تي. Tu as aussi froid aux mains car tes gants sont restés à la maison.
D'accord, elle a remplacé ب G. La remplacé ب il, شنو غنقولوا? Aujourd'hui, il fait bon, mais froid. Elle a pensé à mettre un manteau, mais elle a oublié le bonnet. Ce n'est pas le froid, mais le vent qui se glace le visage. Le visage. Heureusement, elle a une écharpe. Il peut la mettre pour protéger ses voilà, mais ses oreilles. Elle a aussi froid aux mains car ses gants sont restés à la maison. D'accord? Alors, mais ممكن نبدلوها يا إما بتي يا إما بسي. C'est bon. Alors هذا كل ما يخص la leçon ديال l'orthographe 4. Ne pas confondre C et C. وميمي ما تنساونيش من اللايك ديالكم لي كومونتير ديالكم، ولا كنتوا اول مره تزوروا القناه ديالي بركوا على ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. au revoir.